I, tiaray sa maru vadliungu a'ay tumatangi. Wa, tamtay sa vudli i. Maru mana cacidli a'ay. Tumuau tumangi au nana, tam pakacalay. Micudua, micudua. Tam acalay a e a'ay na. Mara mamaini ku mau idau. Tara riane kia pasakulay umu ara taisa kia. Taiya rau ku wau sipadla sa sadluma evecenge. Ku wau sipadla sa sadluma evecenge, marumu ku tavedlevedle. Muara mau, ku makulici aku pau idau. Tara riane, tara riane, pasakulay umu. Kamu, tiaray sa maru a'ay. Pasuya, maru cua dlimilavay yu dladlusa. Dlimilavay ku dladlusa. Tiara ku maru dlimilavay ku dladlusa. Musa laku ari nani madlukua vuvulung a tarakiu, meteadle kani mamaini, tumua ngulanguladle a mamaini. Taiya cua pau vudli i taisa. Wa, tan uruadle. Kudlay sa adlava idlaku puaili. Pia yavay ya ngadlau. Pasuya, dlimilavay yu na ya pia yavay. Yavay, yavay. Adlalua a paramasu idlaku. Kuaku a paramasu idlau, macu isau pimangane. Cucu isa nani, riane apay cepele, ramucu na. Sa, ruavici aku idlau, mereceka tuadliu. tumaleleve Isaku. A'e. Pasuya, yavai, puai li cumu. A'e kamu, puai li cuamu. Tamaru a sialamu arinani. Kamu tan siu lavalava yavaina, tan macasia mereceka. Uka a, aparamasu asaluana Isaku. Kuaku aparamasu Isau. Kamu, micecengese amu taurungu, arinani maticaniaku taurungu, kuakita yavaina, arakuka, kuatea tesenge yavaina, sipiapi taisa alemese puai li. Yavai, siki cici siu tuase kuri cani alemese tan siu lavalava. Kamu asalua tuase cita, arinani papusa cemai. Pasiungu misainia kanina, isaisaai mau, asama mecekese. A, isaisa inaku mecekese. Kamu asalua rasuaku caisi, maselese isamu. Mangusipi ucanika arinani maruase cita miungu ariari. Yavai. Nasa isamu, tiaramu ruata sau isasamu. Kamu. Kamu asalua Isaku ya yavai. Yavai. Rasua cua caisi ate singiu manai isasamu. Kamu miungu ariari amakua Isau. Kamu asalua miungu ariari, marengenge aku isamu.